Governu hatuur fatuk dahuluk ba futuru instalasaun edifísiu Akademia Militár Konjunta iha munisípiu Aileu. Governu liuhusi Ministru Defeza Donaciano da Costa Gomes Pedro Klamar Fuik ofisialmente halo lansamentu ba futuru instalasaun edifísiu Akademia Militár Konjunta ne'ebé lokaliza iha área Hundolte, aldeia Bandeira Hun, suku Liurai, munisípiu Aileu. Instalasaun edifísiu Akademia Militár Konjunta ne'ebé governu atu harii iha munisípiu Aileu ne'e sei sai hanesan sentru formasaun eselente hodi fó formasaun ba militár no polísia, liuliu liga ba siénsia militár, polísia no ema sivíl, hodi prepara futuru lideransa ne'ebé kualidade. Diretór interinu Institutu Defeza Nasionál Nuno Carvalho Sarmento hateten, Akademia Militár ne'e sei sai uma ida hodi hamoris lideransa ne'ebé di'ak iha futuru, hodi serví povu no nasaun. Ita fó tan pasu ba oin, harii Akademia Militár Konjunta ka Eskola de Lideransa. Sentru ba eselénsia foun ida-ne'e la'ós harii de'it husi simentu ka besi asu. Fatin ne'e sei sai uma ne'ebé sei mosu líderes loron aban-bainrua nian, ne'ebé sei serví ita-nia forsa de defeza no seguransa no nasaun tomak. Agradese wa'in tebes ba Na'i Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé ho nia vizaun no apoiu sai fundamentál tebes ba avansu ba ita-nia defeza nasionál. Vise-Xefe Estadu-Maiór Forsa Armada F-FDTL, Brigadeiru Jenerál José da Costa Soares Trix hateten, Akademia Militár Konjunta ne'e nu'udar fatin formasaun multidisiplina ba ofisiais sira hodi sai profisionál. Projetu ida-ne'e la'ós konstrusaun fíziku, maibé maka investimentu estratéjiku iha talentu umanu, étika profisionál, reziliénsia no espíritu servisu públiku nian. Nia resposta la'ós de'it presiza korajen, maibé mós presiza ita-nia intelijénsia estratéjika. Ne'e maka ohin ha'u fó ha'u-nia parabéns ba Sua Exelénsia Ministru, hanesan mós ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ne'ebé bele koopera, bele ajuda hodi atu harii fatin ida-ne'e nu'udar formasaun multidisiplinár, vizaun sistemátiku kona-ba defeza no adaptabilidade teknolójiku. Reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, Vitória Mesquita do Rego, agradese ba governu tanba hodi hili Aileu hodi instala Akademia Militár Konjunta. Ami Autoridade Munisípiu Aileu, em nome povu tomak iha autoridade ida-ne'e, haksolok tebes ho espasu, infraestrutura boot ne'ebé maka bele hatuur iha autoridade ida-ne'e. Haree ba juridikamente, autoridade Aileu ninia área ne'ebé maka ki'ik, maibé ho grasa no tulun Nai Maromak nian, no matebian sira hotu, oan-oin fila fali mai ami fundadór RDTL sira-nian, nune'e bele hili fila fali Aileu sai. Hafoin serimónia lansamentu fatuk dahuluk ba fatin konstrusaun edifísiu Akademia Militár Konjunta ne'e remata, Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik akompaña husi entidade sira hotu kuda ai-oan iha fatin ne'ebé refere hodi prevene erozaun. João Carlos Marito da Costa, GMN.